Do, dwi wedi gadael studio, dwi wedi croesi ffin. Dwi yma yn HQ y Saeson, neu Twickenham chi a fi. Chydig o oriau cyn y gêm hanfodol rhwng Cymru yn erbyn Lloegr. Yeah! Excuse me, can I teach you some Welsh? Iechyd da. Iechyd da? No star, Blodwyn. Oh. Iechyd da. Dim Blodwyn dwi. Cymru. Cymru. Ydy'r. Atyr. Gora. Gora. Cymru ydy'r gora. Cymru at y goga. Yeah! Cymru I enni. Yeah! Cymru. Cymru. Yn. Yn. Well. Well. Na. Na. Lloegr. Lloegr. Ma Lloegr. Yn Drewi. Yn Drewi. Wales! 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 Would you like to learn some Welsh? No, because we support England, I'm sorry. You're not going to hear, dwi'n ychlym y Cymru. Sorry. Tra! Mae gennau deimlad na fama di lle ddod o hyd I siaradwyr Cymraeg heddiw. Oes, mae yna gen rygbi ymlaen, ond os yna mhoen I fi ydy, os gyda bobl tatoos a os yna rai goch eu tronsiad nhw. So bas mae'n ei ffeindio allan mwy am hynny. Cwestiwn sydyn ych chi de? Os gyda ti rai goch ydy drons? Nagos. Dim ar yn rhons na gwes ar yn hun. Ar eich tîn, tatoo? Tatoo drwy goch ar eich tîn? Och, yn bach. Yn bach? Ydych chi tatoos o gwbl? Mae dy fi tatoo o dolphin ar ynghefen. Os gynnwch chi rai goch eich trons heddiw? Nagos. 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 Na. O, dew! Ydych chi tatoo ta? Na. Na tatoo chwaith? Na. Dim ond dau. Dim ond dau, lle ma nhw? Yr un ar bob boch. Be dyn nhw? O, draig. Draig o bob boch? Ie. Dau draig? Mam ddim yn gwybod o. Na ffodus, mae lot o Saesneg yma heddiw. Waeth i fi dysgu Cymraeg iddyn nhw ddim? Dwi isio. Dwi isio. Panad. Panad. O de. O de. Yn dwy flis. Dwi isio panad o de. Ie. Dwi yn. Dwi yn. Wisgo. Wisgo. Sgert. Sgert. I don't wear a skirt. Dwi'n. Dwi'n. Mwynhau. Mwynhau. Rygbi. Rygbi. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr I chi tha. Mwa. Cwpan o de, is it? Cwpan o de, cwpan All right. o de. Okay. Rydw i'n offi coffi. Panad o de. Panad o de. Dwi isio. Dwi isio. Panad. Panad. O de. O de. Mae cyffro'n y gladi yma yn y daint. Mae'r gêm yn dechrau, mwch chi'n gofyn i da. Felly dwi yn mynd I gwylio hi. Tan o tro nesaf, farwell. Yeah!